Hello, kan ṭha cio maw? Malte ka thinhelh kam deuh ringring ih ka thin a nuam thei dah lo ih, khatlam media pawl ih tampi group tinah le an page neihmi hmuahhmuah le an thuthang tar theinak cin, Facebook vun kau le veten siar cawk lo, hmuh cawk lo le thai cawk lo ih kan hmuhmi atu ṭumi CNO, CNDF sungtel, Salai Tawk Lian Thang ih mualliamnak ruangah, thu ṭha lo phunphun in, a ṭhekdarh nasa ih himi cu a hrampi cu mizan lam kan sim bangin, Salai Tluangte ti ih amah ih tarlangmi thawk ihsin, William Hlawnceu te pawl ih nganmi le, cumi amah ih tang ṭapeh dangdang pawl ih tarlangmi tete kan hmuh si le dangdang in tla an rak ngan cio ih cule voi hnih voi thum edit sal ciamco ih ngan tarlangmi pawl kha si. Himi an tarlangnak san cu unau, hmun hla ihsin maw a kiang naivai ih umtu hnen ihsin thu theimi si lo ih hmun hla ihsin unau sungkhat pawl hnen ihsin, thudonmi a si ko ih, annih khal hla ral ihsin theimi a si tikah kha unau sungkhat pawl in kan mit ih hmuh ih, hmaiton ih biakmi thu le hla theimi a si lo tikah, ṭhaten sim ding an thei ve lo. Cumi kha zum hmangin an rak relmi a si timi te kha, fiangter hmaisa kan duh ih culen, Vapual Au Aw timi, thuthang khalah kan rak hmu cio ko ding ih cumi ih tarlangmi khal kan rak hlawm aw phah ding ih ziangtin tarlang ti si le cu, amah a zohkhentu Salai Tawk Lian Thang ih tuamhlawmtu maw, a dam lai ih tuamhlawm rerotu le, thlop bul rerotu, thlop rerotu si le vai petu, nurse pakhat ih a run relmi te ziangtin a ti ti si le cu, anih hi tuamhlawmtu nurse cun maw, hmasia a si ih a thak a ti. An catarmi ah mani tini lam ih, tini sun lam ih an catarmi ah an vuahnak ruangah a ke tla a hma thluh ih a parh thluh ih a taksa tla kha, vuahnak hma ruangah khan nunnak liammi a si, nunnak cemmi a si ti tiangin kha an tar tikah a dang aw verver. Cuih a dang aw ververnak san cu amah a hmutu le unau sungkhat pawl hnen khalah thu suhnak kan rak nei tikah keimah khal in ka rak biakmi a si. A ke hma a thak ti si. A hma a thak ih a kheuh ih cutin khan septic lut in, rin lo pi a hi ti cangmi si ti kha si. An unau sungkhat pawl ih lungdirem lonak phatte hitawkah bet ka rak duhmi cu ziang si ti le, ziangah hma a luar deuh hnuah lawng an tlunter ih tuanten tlungter sehla thlopbul kan duh ih tuamhlawm kan duh ih zohkhen kan duh nain ziangah si, hma le a natnak a luar tuk hnuah, upa lamin le ṭuanvo neitu lamin hramlak in an tlunter timi kha, hla ral ihsin an run unau sungkhat pawl ih relmi si. Cule a run himi nurse pawl ih ṭongka kan rak pehsal ding ih, hremnak si lo a ti. Cule, clinic ah zarh hnih sung tuamhlawmmi a si ti. Sikhan maw, kanmah CNDF sikhan ah khan ṭhaten tuamhlawmmi a si ko. Kar hnih sung ṭhaten tuamhlawmmi a si ti. Cule kem ih um lai ah a thak ih a kheuhnak ah a hmasia a cang, a hmasia a cang ti. Cule tidai inmi pawl kha a thianghlim lo cu hramlak si tikah, cule fur ruah thawn si tikah kha tidai inmi thianghlim lo, cule amah hi damlonak ṭawnṭai zetmi a si ti khal khi nurse pawl khal in an thei, cule unau sungkhat pawl ih an ka hnen ihsin khal kan rak theimi si. Cucu, ziang ruangah, a ṭawnṭai ti si le cu kai lenglam ṭhat lo ti si. Cule kai lenglam ṭhat lo tikah a eimi ti le rawl le thianghlim lomi tidai inmi pawl kha ṭhaten a kholhfai thei lo, taksa a balmi pawl kha a hlonfai thei lo tikah hiti khan a thakmi tein sin hmasia le, hma, a roh zet in hiti khan a run cangnak si timi te kha an run relmi si. Cule, aw, a si kal ṭha lo deuh a si cia a si ti. Le himi kha unau sungkhat pawl in tla a ṭawnṭai cia nih hi kum note sin a ṭawnṭai cia rengreng mi a si ti tla kha an rak relmi le hitawk ih, nurse ih relmi tla dik ding ti hi, hmun hnih ah thu felfai kan rak hmumi si. Si le vai hi voi nikhat voi thum ei ding ih pekmi kha, voi khat ah a mam men ṭheu ti si mah hi. Cule ti, hi, media dangdang khalah seh, relmi ah, Si le vai ei dingmi i pekmi khal kha a hlon zel ti. Ei duh lo caan um, culen ei ding i pekmi khal kha bikhiah te um loin voikhat ah khan mam thluh i ei thluh i voikhat le khat in khiti khan, voithum ei kha voikhat ah an ei tikah a kal in kha thazaang a pek nawn lo. Tha ziangha thi khi kai khe pio si nana cu ti, kaileng hrangah a ṭha lo cu. Kaileng in ṭha tein a kholhfai thei lo tikah kha cutin khan a hma ah ṭhatnak lam pan loin siatnak lam le hma a rawh sinsinnak a si timi te kha an hmuh fengmi pakhat a si. Cule a luar tuk tikah hmunpi ah tuamhlawm aw dingin colh an pe, a hma ah septic an rak lut man i khatin a cang, tiah nurse cun an sim ti si. Cule a luar hnu inn lam i a thleng a si tikah, hrem i rak ruattu khal an um thei ngai. Cun hrem ti zawng i post ding khal in a fiangtu a um in a lang. A fialtu a um in a lang maw? Hremnak a si, CNDF pawl le CNO pawl i kutthlaknak ruangah le vuak le velnak ruangah, hiti khan nunnak liammi a si ti khan fialtu um in catarmi pawl kha, a langnak maw khatlam media pawl i kan rak hmuhmi pawl a si. Cule hremnak a si lo, hmasia septic lut ngah in luar tuk a si, tiah tuamhlawmtu pakhat khal in a sim ti si. Himi hi unau sungkhat pawl khal in an rak relmi cu amah hi, inn a thlen tikah an biak nain, ṭha tein a biak thei nawn lo. A lungmu kha malte a thluak kha, a molh phah maw? Khi a aa phah. Khiti khan thu, thei vek thei lo vek khan, a rak um rero zo ti si. Ziang a ti le khi hramlak ihsin maw, khuitawk in maw thei hlah maw? Cucu a tuamhlawmnak hmun tla si thei, hmun thianghlim lo umnak ti fam cu khati a hma ihsin septic a lut i cule a thluak lam tiang a ṭhi deuh si hmang. Cule a umtu dan tla, khuasak dan tla kha felfai lo tikah khati khan, inn lam a thlen hnu khalah, thusuhnak an rak nei tikah nu le pa unau sungkhat in ziang ruangah hiti khan a um, ziangah thil cangmi si an run ti tikah, an run relmi cu, in hrem, in kan tlan i, in hrem i, in hrem ruangah a si ti kha si. Khati te vel lawng a rak rel thei ti si. Ziang ti zong in ṭih hlah aw kan sim, kan sut rero nain, sim fiang thei lo, cule sim tla pai lo ti. Cucu thil um theimi himi ah ruah ding pahnih ummi, run lo hlawm duhmi cu ziang si ti le. Amah lamah ziangmi ha, thil sual a tuah, a tuahmi maw a um thei pakhat. Cule dun le dan a thlun lomi tla um ding i pakhatnak a thuṭhimnak ah maw? Dun le dan thlun lomi, ralkap sung a si lo hmanah ti phoihsi pakhat, pawlkom pakhat khat ahcun dun le dan cu, dan le dun cu kan rak neimi a si. Dan le dun a thlun lo i ruangah tla si thei, cu lawng si loin, thil pakhat lak ruk ruangah maw tla si thei, thil fir ka tinak si lo maw? Kha kan theithiamnak dingah a si theimi ka tahṭhimnak si, a cang theimi a si i, ziangahtile himi ka run simnak cu kanmah unau sungkhat rori khal kanmah khuami maw, kanmah suah, ka suahpi rori si. Curuangah himi thu ka rak live salnak tla si, ka run rel duhnak san tla si. Anih khal khi, dawi a tuar, CNDF sin. CNDF sungah, rinsan zenmi si ko, cule felfai ten rawl suang tla thiam, cule ziangziang bawm khal, upa lam bawm khal ah, ṭangkai zet, an hmang ṭangkai zet. Sinan, dan le dun a thlun lo, lawng si loin, malte thil kha lak ngahmi a rak nei si hmang. Curuangah khan annih nasa zetin khi hremnak anmah dan vekin an pe ve. An pe i khua lam khalah an tlun kirter i khua a thlen hnu khalah, kianghrol thawn rori si a vak, kianghrol thawn a vak. Cucu, keimah ka pa rori in, in run simmi si. Cucu kannih khal daite kan um men, ziangahtile anih khal kha dan le dun a thlun lo i pawlkom pakhat ah, cule himi hruai awknak le kaihhruai awknak pakhat i dan le dun a thlun thei lo lawng si loin, thil ṭha lo a tuah si ko ding timi kha amah i parah kan hmu tikah khua tiang tla anmah in ṭha tein an phurh ko. A rualpi pawl in maw khua tiang an rak phurh i cule khua khan ṭha tein tuamhlawm sal i kum khat zik lai tiang khal kha, ṭha tein, hna ṭuan thei loin khi taksa malte a tuar phah ve zet. Khatiang a tuar. A san cu amah parah ziangmi ha mawhnak le palhnak a um timi kha, kan theih ding a thupi ngaingai. Curuangah cumi kan theih ngah i, cumi kan theih ruangah kannih khal zianghman kan lehrulnak le, ṭongletnak ziang khal kan rak nei lo. Cule anmah lam i khal, ziangmi khi theihternak khal in nei cuang lo nain amah parah, himi thil a cang thei si timi kan hmu feng. Ziangtile a minung ih zir in kan theih tikah daitein kan um. Cuvek ṭhiamṭhiam in tui Salai Tawk Lian Thang khal khi thil cang theimi a si timi kha tahṭhimnak ih ka run rel duhmi a si. Amah lamah ziangmi ha dan le dun a thlun lomi a um ding. Cule amah ih tuah sualmi teh ziangmi ha a um ding. Hrem a si hmanah le thawng a thlak a si hmanah ziang ruangah an hrem timi kha a um ding. Duh duh in rualpi, duh aw tlang zet an si, duh aw tlang zet an si hramlak um nana cu ṭuan tlang le ei tlang, in tlang, ih tlang, ziangtinkim hna ṭuan tlang ah a zo khal tu kannih khal hi tu ṭhimnak ah khan hnamdang mi pawl thawn kan um tlang bang sehla, tayaw sin timi hi minung ah kan nei cu. A ziangmi huatnak kan nei kha pang ti si lo ahcun, hiti um tlang niak no ih lungrual te hna kan ṭuan tlangnak ahcun duhdawtnak kan nei cu. Anih khal khi kum kum ih hramlak ah um tlang in ral do tlang si tikah, rualpi pawl thawn huatdawtnak a um si hmanah upa pawl an um ih, cumi lawng si loin duhdawtnak hi khat le khat an nei ding cu. An duhduh men in an thawi lo ding ih, an duhduh men in an vuak lo ding, an duhduh men in an hrem lamlam lo ding timi kha a fiangmi si. Hrem a si hmanah amah parah ziangmi ha mawhnak a nei thei timi kha kan ruah peh kha a ṭul zet ih, himi ca khatlam pawl ih catarmi, CNA, CNF media lam pawl ih catarmi pawl kha malte ka thinlung sungah khan a helhkam deuh ih, an catarmi a luarkai tuk ṭheu ruangah le an phuahcawhmi a tam tuk deuh ruangah khan tuzan caan ah live thawn ka run sim salnak a si. Himi hi ziangah ka run sim ti si le cu anmah sungkhat naivai rori hmunhlai umtu thawn kan bia awmi ah khan a rak relmi a si. Anmah lam ih lungkim lonak cu a cang thei si ahcun kanmah CNO, CNF lam khal in ṭuanvo neitu lam in thu felfai a ṭul a si le ti, a ṭul a si ahcun theihternak kha nei sila ti hi keimah lam in khal in duh thu ka sami cu le sungkhat lam in khal theifeng an duh zet ding ti hi ka rak ruat. Ziangahtile anmah ih lam ih sual an hawlmi le an thinlung tirem thei lonak phatte ummi cu tu hi ti a hma roh deuh hnu, a luarkai hnu ah, a luar hnu ah ziangah sawn tlunter ih a tuanten tlunter lo timi kha si. Cumi kha hitawkah anmah lam in khati an run rel nain nurse um ko, zohtu kha ṭha tein a um ko timi kha anmah lam in tla an thei lo ruangah tla si ding ih, cumi te kha hitawk in ka run rel duhmi si. Nurse lam khal ṭha tein zohkhentu hitawkah tarlangmi um ko. Cule a si dan le a harhdamnak lam a ṭhat le ṭhat lo ah theifengtu taktak a um ko timi kha hitawkah khan unau sungkhat naivai pawl ih relmi le hitawk ih media lam ih va pawl a aw catarmi sin a thu kha hmunkhat le a felfai kan hmuhmi kha si ko ih zianghman phan ding um lo. Cucu a cang thei si ahcun request kan duhmi cu kanmah ṭuanvo neitu lam in thu felfai zetin simnak, lehnak nei thei sila ti cu duhthusam zet si. Ziang ruangah tile kanmah Falam mipi pawl ṭhenṭhek a duhtu pawl in le huatawknak ding ih Satan pa vekin hmun le tintian ah, khua tintian ah le a pengkip ah, a kimvel ah hiti khan buainak ding le phunphun ṭhenṭhennak ding hin hna an ṭuan lai tak fang a si rero tikah, himi pawl hi zoh liam rero men in mipi pawl anmah tein an lung an fim ko ding, theihthiamnak nei ko ding ti men kha si loin, a ṭha tein hrilhfiahnak le simtheinak nei hai sehla, nei thei hai sehla ti hi keimah khal in ka saduhthah zet, mipi lam khal in kan saduhthah cia ko ding ti khin ka rak zum. A san cu himi thu felfai simphuangtu le reltu taktak miti hmutu upa lam in kan rak nei lo si le, khatlam pawl ih canganmi le fialtu lam pawl ih catarmi pawl kha a si thei zetmi vekin an tar ve tikah mi thinlung kha a hnaihnok thei. Cungah mi thinlung a buai lo ih a hnaihnok lonak dingah mi ṭhenkhat cu ca kan rak hmu le ve tein a si thei timi kha thu phat lawng kan run ruah tikah kha kan zum lawng men ih kan thinlung kha a vavai ṭheu. Kan ruahnak khal a vavai ih kan thinlung kan phurnak khal a derdai ṭheu ih kan thazaang khal a tlak phah ṭheu. Curuangah thu pahnih hi ruah ding um ringring, thu pakhat kan rak hmu a si le, ziangah a si thei, a si thei lomi timi khi kan ruah tlang ding khi a thupi ngaingai timi kha relbet ka rak duhmi a si. Curuangah himi Salai Tawk Lian Thang ih thihnak ruangah hin kan rak riahsiapi ih kan tuarpi nasa, unau sungkhat lam khal in ca lam in khal seh, ziang thu khal in post hlah uh an rak ti nain, dilnak tla run nei ko nain, himi mipi lam malte himi thil hi a cang theimi thil hi kan thlir thiam lo le thu felfai ngaingai kan rak hmu thei lo tikah thinlung khi a vavai thei ṭheu ruangah, le thazaang a derdai thei ṭheu ruangah himi hi a thil cang theimi a um timi le kanmah hmuh tonmi ah khan kan tuarmi a um ve timi te kha kan theih tlang dingah ka rak duhmi si. Ziangahtile kanmah mithmuh unau sungkhat kanmah thisen zompi rori si ko, anih khal kha hremnak pekin khualam ah tlunter a si. A san cu hmun khuitawk ram hi kanmah Kawlram mi lawng si loin leitlun kil li ih ralkap hmuahhmuah khal in dan le dun cu an neihmi si ko. A ziangmi pawlkom khal in ram khal in siseh, a ziangmi pawlkom fatete khal in dan le dun kha cu um ṭheumi si, neihmi si. Cumi thlun lo le ngai thei lo kha cu ṭul dan ih fehpi dan le dan ih kaihtarmi si ṭheu ko ruangah himi khal hi anih sual ce ruangah tla si lo. A si ding ti khal kan mawhphurh duhnak khal a si cuang lo. Thil hi a cang theimi a si timi hi kan rak rel duhmi a si. Cule khatlam pawl ih canganmi tete kan rak hmu kan siar ti khal ah seh, zum hluai lo men lo in ti, zum hluah lo men ih khati kha si ti kha tilawk mai lo in thil hi a ṭha theimi, ziangha a si theimi, si thei lomi ti hi mipi lam in kan thlir thiam dan, thlir thiam tlang ding khal khi a thupi ngaingai ti kha run rel ka rak duh phah a si. Tuizan caan ah in rak thlirtu pawl parah ka lungawi. Himi Salai Tawk Lian Thang ih thihnak ruangah hiti khan thu hi kan online ah khan phunphun in derh ciamco ruangah thu felfai kanmah lam ṭuanvo neitu lam in miti hmutu le ṭuanvo kaihtu taktak in an rak sim phuang taktak lo ahcun khat hman khatlam ih ta, khatlam ih ta kha zum hluai lo lo in thil hi a cang theimi, khatlam khatlam a cang theimi si tiin thlir thiam cio uhsi la thin hi a hahdam. Cule kan thazaang khal a derdai lo ding ih, cule khat le khat hmuh thiam aw lonak khal kha a reh phah ding timi te kha sim phuang ka duh. Ziangahtile khatlam pawl ih hnaṭuan kha cu phun le hnam hrinhnam pawl ṭhen ṭhek thluh ih Falam CNDF timi le CNO timi hi um lo hrimhrim ding hi tuni tiang an rak domi a si. A san le vang cu ziang ruangah unau Zangiat lam seh, unau Hualngo lam seh, an kaihhruai ih mizan kan rak rel vekin hmun sang le hmun ṭha, hmun nuam ah hmun an pek thluh tikah miphun thleidannak um lo ti khan tuni ah hna an ṭuan lai tak fang a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in tu hi unau Ngawn pawl hnenah nasa zetin hna ṭuan lai fang a si. Tu Salai Tawk Lian Thang khal unau Ngawnmi a si ti tiangin Ngawnmi pawl ṭhenṭhek theinak ding le lung thluak vaivuan in an thinlung vaivuan thluh seh, vavai in um thluh seh, ṭhenṭhek thluh hai seh ti duhnak deuh in catarmi a si timi te khal kha kan fian ding a thupi ngaingai. Curuangah cumi thil hi a cang theimi a si ruangah khavek tete himi ṭhenṭheknak thu thawn pehpar in kan theihthiam ding le theihdan kan thiam theinak dingah kan thinlung kha timtuah cia kha thupi ngaingai timi te run lo hlawm phah ka rak duh a si. Ziangahtile tuni tiang kan Falam peng sungah ṭhenṭheknak ding bik ih hna a ṭuantu an si ringring lai. Ziangahtile an ram sung miangmo ah Hakha cu sim hlah, Thantlang, vok le ar, sum saṭil hman um lomi ram ah hman hi an lak suak thei lomi le Hakha kan rak peh men ding ih cumi ṭhiah Hakha tu tiang an tongtham thei lomi pawlkom ralkap kan ti pei cu ti, Chin ralkap ti awmi pawl in tuni tiangah kan Chin ram ah lungrualnak ding an kawl ve, an hawl ve ih, cule ral an donak pawl an pholang ve ciamco ih, anmah ram sung an coka hmanah thianfai lo ih, mi coka thianfai ciamco hi an rak duh ṭheu ih, poi nasa. Ziangahtile inn hnen pa in kan inn ah thianfai ciamco bang sila ti zokhal ih kan duh lo ding pi a san cu. Kanmah ih coka cu kan rawl suanmi cu kanmah ih ei kan duh ih, kanmah ih tibalmi cu kanmah tein kan thianghlim si le kan thin khal a nuam sawn. Midang ih thianfai sak ciamco kha kan ṭulmi le kan haimi si ciamco lo. Cungah mah coka hman thianfai thei lo, mah ih tonak hman hnawmhne hman phiatfai thei lomi, mi tonak ding ih hnawmhne phiatsak tum ciamco timi pawl kha an hnaṭuan dan hi mipi pawl in kan theihthiam ding a thupi ngaingai. Tuihsun tuni tiang kan theihmi kan hmuhmi a si. Falam lak hlanah ziangmi si an au ṭheu. Falam ih ralkap cawm ṭhatu pawl, Falam ih ralkap thau ding ih tuni tiang a cawmtu CNO, CNA pawl an au. Falam ah ralhrang tuni a um nawn lo. A um lonak hi tu hi a thla, a thla, a thla a si zo. Tu hi Falam raldonak, Falam ṭhiatbal a thawknak kum khat a si thlang ding, kum khat a kim zik thlang. Tuni ah Hakha te, Thantlang te kan ṭhiatbal thei thlang maw? Ziang tikah so ṭhiatbal te kan tum, ziang ti so lak suak te, ralkap dawi suak te tumtahnak kan rak nei. Falam ṭhenṭhek CNO do cimit tum maw, pawlkom Chin ralkap kan ti aw ding ih, Chin ram sungah ralhrang SAC Min Aung Hlaing ralkap pawl dawisuak ding saw ralkap kan ṭuan timi hi sungṭuan fate bik khal in kan theih ding hi thupi ngaingai. An ṭansan kha cu anmah lawng in maw an ṭansan a bik Chinland hi kan ta a si timi hi an ṭansan bikmi a si. Himi Chin pyine pi hi kan Chin rampi hi kan ta a si timi hi tuni tiang ukchuk ding le kaihtang dingah le aana thawn fingkhawi thluh dingah an tumtah rero mi le an ṭuan rero lai tak le an ṭuan rero lai mi tuni sun tuni tiang a si i, cumi sungah kannih Falam sungah kan tuar hleice mi cu tuni tiang ṭhatnak si tete hman kan hmu lomi ruangah tuni tiang kan ausuahmi le hiti khan thil a run cangmi a si. Ṭhenkhat cun himi ka live ah le mizan lam ka ausuahnak ah nanmah CNO, CNF ruangah, hi Hualngo nan kah ruangah si hiti thil a cang a ti. Ziang ruangah kah, ziang ruangah kap awk a si timi hi a hlan khan ihsin Pu Puite ṭongsuahmi tla kan cing mang ko lo sawn. Meithal kan hmeh puak menmi si nain caponak ah in kap taktak a ti. Caponak ah meithal puah menmi hi thil cang thei te si ko, si sawm. Caponak in meithal puah dan te si rengreng sawm. Lawng si loin, Hualngo ram nan pal a si le kan lo kap ding ti thu in tiamtu le a tlunlam ihsin thupektu hi CNA an si. A ṭuansuahtu dingah Hualngo CDF pawl an si. Cule cumi karlak ah an cawk pawl aw dih, anmah cun CC sungtel an ti aw lala i, khi anmah sung lala kha CC sungtel pawl an si ti, a khatlam CNDF Hualngo khal seh, CNA khal in seh, an tel duh lo i CC sungtel an si timi khan, thu hi phunphun in an vaivuan thluh. Khati khan, thil hi an hna an ṭuan i hrokhrawl zetin hna an ṭuan i hrokhrawl zetin, ram le miphun kha hruaikai an tum i tuni ah, mipi pawl kan ṭhangharh sinsin ding hi a thupi ngaingai ti kha run rel phah ka rak duh a si. Ziangahtile mah umnak coka, mah khaan sung ta hnawmhne hman phiatfai thei loin mi khaan sung ta, mi coka ta thianfai tum ciamco, mi rawl einak pakan laksak i rawl ei tum ciamco ti vek hi thil cang thei tla si lo. Nauhak ziangtluk i aa khal in mi khal hi, zo khal hi an duh lomi, kan duh lo dingmi a si. A duhtu hmanah, ṭong thei lo bembem, ziang thei lo pawl khan ṭhenkhat cu um men mahna. Tuni ah nang kei unau kannih Falam mipi pawl kan fim tlang ding le kan ṭhangharh tlang ding le kan lungrual tlang ding le, fek zetin kan kaihnget tlang ding hi a thupi ngaingai ti kha run lo sawm ka rak duh a si. Ne ti, miu pakhat hman ting thei dah lomi Chin pyine i ralkap an ti aw i, Chin ralkap ti awtu pawl i lemsiatmi le ṭhenṭhekmi pawl ah khan kan luat tlang ding hi thupi ngaingai ti kha, neta bik ah run rel ka rak duh a si. Aw, Lal Sawm Len ah hin tawkin run lo hrilhfiah ding, amah tla kan run bia. Anih hi a unau kiangah ummi a si lo. Khua ummi khal a si lo, a unu hi. Cule anih hmunhla um a si, a ram cu ka sim lo mai ke. Hmunhla um a si, amah i zumhmangmi a si. Ziangtin a zumhmang ti si le, ziang ruangah himi a nat besia tuk hnuah, a roh zet hnuah a tlunter. Tuanten tlunter sehla, kan thlopbul ding i, kan tuamhlawm ding i, enkawl kan duh si, si le vai thawn, ṭha tein, thianfai tla kan duat duh si, kan nau a si si ti kha an run relmi a si. Anih cu ziangtile hmun a kiangah um bang sehla kha zum ding cu um. A hmuhmi pawl, a theihmi pawl kha rel ve sehla. A kiangah um lo i, amah hman hi thu an suh tikah, nu le pa pawl hi thu an suh tikah, amah i sualnak a nei ruangah cu ka zum deuh, keimah in cun maw? Ziangahtile, a nu le pa khal in, unau sungkhat pawl khal in an suh rero i, ziang ruangah na tlan suak, ziang ruangah hiti khan na hma i, ziang ruangah hiti khan na cang, ti khan an suh rero tikah a ṭong duh lo ti si. Ziangahtile thil a cang theimi cu amah lam in ziangha mawhnak a nei timi khi kan thlir thiam ding a thupi. Amah lam in mawhnak a nei i, cumi ka sual ruangah kan tlan i in kai a si timi kha run rel ding cia kha a ngam lo si thei. Maw kan feng maw? Keimah i ka sual puh si lo maw? Thil a cang theimi a si. Ziangahtile mi tu keimah i ka naupa ka tahṭhim ve. Ka naupa khal kha amah i mawhnak a nei ruangah dan le dun a thlun lo lawng si loin, mi thil lak tete maw a hmang ṭheu phah tikah himi a si ding timi kan hmu feng tikah daiten kan um san men. Cule amah tla kha khati, nunnak liam a si lo tikah. Cule himi tu Salai Tawk Lian Thang hi ca, ani comment in nganmi vek a si le cu, ani khin hmunhla ral ihsin zumhmang nganmi a si timi kha kan feng ding thupi ngaingai. A hmun i ṭha tein hmuhtu le theitu ṭuanvo neitu i simfengnak um lo ahcun zum hluai lo lo ding timi kha mi tu hmaisa i kan run cah tami kha si. A san cu an suh reromi kha zianghman kan sim lo, kan tlan suak i in kai i in hrem ti cu a rel ti si. Kan tlan i in kai in hrem. Ziang ruangah a tlan timi kha a um. Thil ṭha lo a tuah ruangah maw, dan le dun a thlun lo ruangah maw, thil a lah ngah pangmi a um maw si ding? Maw ziangha thil sual a tuahmi a um ding? Cu ruangah hremnak pek ding ih ṭih ruang ih tlan suak tla si thei timi khi kan thlir thiam ding a thupi ngaingai. Cuti vek a si lo ih tlan suak menmen ih kaih ding menmen kha cu a um lo. Tu ih thla rori maw, tu September thlacem ah, tu kar kan dung kar rori ah hin ah kan naunu thleng si. A rak suakmi an kai lo pi, ziang an dawi lo pi. Let ṭuih si. Nan duh le amah ka run sawm ding ih live thawn kan run rel ding. Thusuhnak tla nan nei duh le kan nei ding. Tu hi thu ṭha tein ka rak zingzoi man hrih lo ruangah thu thawn pehpar in le tu Hualngoram thu thawn pehpar ah amah telmi si. Miti hmutu le sungteltu le kiangnai vai um rerotu si. Ani khal tu hi hinah a thleng ko, kan umnak ah ummi si. Himten um ko. Kan lakah zianghman um lo. Kan suahmi ah maw, kan lakah zianghman buainak um lo, amah tein upa pawl hnenah suahnak a dil ih a suak ko, ṭha tein a tlung ko. Khati kha si. Ziang ruangah a tlan timi kha hinah kan naunu hnen ihsin tetti um maw? Tetti um. Ziang ruangah a tlan? Ziang ruangah kaih ṭul in an tlan suaknak san timi hi kan theih ding hi a thupi timi kha si ka rak rel duhmi. Cucu a sual ruangah, a mawh ruangah a si ti cu keimah cun mawh ka phur lo, a sual ka ti lo maw? Thil a cang theimi kha ka run rel duhmi si maw, kan feng maw? Khami kha keimah speed video ih khati khan a run rel ti khan in simsiat lo ding kha ka run rel cia duh. Ziangahtile thil a cang theimi kha kan rak ruah lo tikah. A san cu a unu in hitawk ah um, kei a hmun ah um ka si lo, hmun hla ral hla la ramdang ah ummi ka si ti kha a ram cu ka sim lo ruangah maw, ka thei saw kha maw a umnak a unu kha. Curuangah amah in khati a rel ruangah thil a cang theimi kha a si thei awm ang zet a timi kha mawhphurhnak men in thinlung direm lonak ruangah le upa pawl ih theihternak thu a um lo ruangah mawhphurhnak thu a si timi kha hitawk ah Lal Sawm Lian ih comment nganmi ah khan reply ka rak duhmi si. A san cu hinah kan naunu let ṭuih, miatsi ṭuih kan hnenah ummi si. Damten a tlung ko, a suak ko. Zianghman poi lo. Thil ṭha, zianghman buainak nei lo ih a rak suaktu pawl maw? CNDF sung ih suak ruangah kaih ih that ih vuak tivek kha cu khuitawk hmanah hi ram zalen duh ruangah democracy ral hrang do rero ah hivek thu khat hman khuitawk khal a um lo ding. Sia cu thudik a si lo ko. Mi cu ziangah so na rel ringring, molh tuk hlah aw. Nangmah tu na nunnak a him lo sual lai, okay. Ai, Salai Thang, lih ekhawng le lih hmanthlak he na ka ṭhuah peng te. Ṭial ko, ṭial ko, na duh poh in vun ṭial ko. Na thiam tawk tein ngan ko aw, nangmah thiam tawk si, himi kha nangmah ih hnaṭuan bik kha si maw? Awle, kannih cu thu kan thla, kan thling thla, kan zingzoi ih thil si theimi le thil a simi pawl felfai in kan run rel duhmi a si. Thil si lo le a dik lo zawng ih a duhmi khi a duhtu pawl cun thuṭha hi an hua ṭheu cu. Cule fifir khal in ka fir lo an ti ṭheu bangin, lih bia chimtu pawl khal in anmah ih lih bia chimmi tla kha an zum ve lala thung ih, ziang ti ṭha, minung cu famkim lonak si, kan theithiam aw ko, nanmah ih policy tla rak si pei. Awle, khati tiang kha kan live kha kan run cawl ding ih, in thirtu nan zapi parah ka lungawi, thusuhnak dang um lo ih, curuangah tuini thuthar ka ti tikah, thuthar ciamco cu si lo ih, tu Salai Tawk Lian Thang ih nunnak liam ruangah ka ri a sia zet. Ziangahtile nunnak liam tiangin a nunnak a pek in mipi le ram hrangah, miphun le tu le fa hrangah, kan tu le fa san deng tiang hrangah a nunnak a cemmi ruangah ka thin hi a na ve tuk. Ka tuarpi ve tuk. A nu le pa tuar tlukin ka rak tuar ve. Unau sungkhat pawl tuar tlukin ka rak tuar ve ṭheu kei hi vek pawl hi maw. Ziangahtile keimah khal in a sungah meithal kai in hramlak ah anmah thawn ṭuan tlang sehla ti hi ka rak duh zet ṭheu, asinain ṭuan tlang thei si lo tikah tuni ah hitin ka ṭanpinak thawn le tuarpinak tarlang duh ruangah le ka tarlang duhnak san le thu felfai te hi kan theih tlang ding hi a thupi ngai timi kha Khatlam zawngin, khatlam khat le khat, thu vaivuan le khi ralawknak le hmuhsualnak kha a suak pang thei tuk ruangah khan, ka ṭih tuk ruangah cumi thu, thil ṭha lo a suak thei ruangah timi ruahsannak in, ka rak tarlangmi le ka phuansuahmi a si. Cumi kha tu in ka theihmi a si. Cule himi news khalah Vapual Au Aw ih nurse ih, zohkhentu ih catarmi siseh, cule, thil a cang theimi CNDF sung ihsin suak a tlan a suaktu tu pohpoh cu kaih a si lo, thah khal a si lo, hrem khal a si lo. A hremmi a tongmi cu ziang ruangah hrem a si ding timi kha cu amah parah a ṭhum aw ding. Ziangahtile hitawkah kan naunu a um ko timi kha, hi a ngaitu pawl khal in seh tu, a ngai laitu ding pawl khal tiangin kan theitlang dingah a thupi ngaingai ti kha run rel ka rak duh a si. Nan thei duh sile hitawkah keimah khal kan run sawm ding ih na live in kan run to tlang thei. Request nak um sile cucu a ngah ko. Cucu amah ih caan pek thei dan in tla zir ding ih, cucu hinah let ṭui a si. Tluangten a suak ko. CNDF in tlan ruangah, suak ruangah kaih a si lo, hrem a si lo timi te kha netabik ah kan cingmang tlang ding le kan thei ding kha thupi ngaingai ti kha run rel pek ka rak duh a si. Ka lungawi, in thlirtu nan zapi parah lungawi, cule share nak le comment nak tete thawn, tha petu le, i nun thlirtu nan zapi parah lungawinak tumpi ka rak nei si timi te thawn, ka run cawl ding a si. Comment nak pawl cu, kan remcang sile reply nak te thawn kan run tuah leh ding a si. Ka lungawi, zan ṭha, sun ṭha le.